Maayong buntag. Karon mag-change me og tire. Taya kay nagaulan na og snow, oh. Nagaulan pa diri sa amo. Oh. Naupay-upay na sa dang snow. Karon mag-change me og tire gikan summer to fuyo. Kari summer na siya nga tire. Ya karon mag-change me. Kay dili ta ka lakaw og layo, di ta ka lakaw, di ta ka gawas kung di ta mag-change kay danlog ang dalan. Gahapon gamay-gamay lang karon ubay-ubay na sa tanawa. Ani na sad siya pero kuan siya misuri siya kanang tubig ba. Na muna siya kadaghan. Na kagabi dag ubay-ubay sa ni gabi. Doon na kagabi nagaulan og snow. Okay, salamat. Ubanin niyo ko mag-change og tire. Bye-bye.